Oke guys, kembali bersama saya yang punya konten Anton Buam TV. Ya, saat ini saya melanjutkan konten yang kemarin ya guys, pelepasan daun propeller kapal. Sekarang propellernya sudah mau dilepas, makanya dia pakai alat bantu ya, penjepit propeller. Saat ini dia sudah mau proses pelepasan daun propeller. Jadi kita bisa lihat nanti bagaimana caranya dia lepas. Oke. Nah, sekarang lagi proses pengangkatan daun propeller. Oke guys, sekarang sudah kita lihat bersama daun propellernya sudah lepas dari induknya. Sekarang lagi proses pemindahan ke landai. Nanti daunnya satu persatu akan dilepas. Ini dia guys, daun propeller yang sudah dilepas, ditaruh ke lantai. Jadi nanti semua daun propeller ini akan dilepas oleh para teknisi. Jadi saat ini baru satu daun propeller aja yang lepas. Tinggal ada 3 lagi daun propeller yang harus dilepas dari induknya. Nanti setelah ini daun propeller yang satunya lagi akan dilepas juga. Ini kenapa harus dilepas? Karena ada kebocoran di bagian daun propellernya. Karena dia sistem CPP, jadi dia memang harus dilepas. Oke, sekian dulu konten saya. Jangan lupa nanti tonton, jangan lupa di subscribe, di like dan di share sebanyaknya guys. Jangan lupa tonton channel saya Anton Buam TV. Sampai ketemu di konten saya selanjutnya yang masih berkutat seputaran propeller kapal. Oke guys, see you next, bye bye.